Easy NG Media Girls. Alô Tika, sora kuzanahary nanomezano salasala ntia zao anfo natia zao mbola de parazero fomba nankaragna bibiavagna agnatiny fô arahazo tokagna badoko tsy ala fa manomboko zao misy anao mety mavitaratsa iaraka atsika ifamelogna atsika eravade iaraka atsika ifamelogna atsika eravade haiko raha tianao fa za mbola tsy se haiko raha tianao fa za mbola tsy se managna pasiansy hely fatako surprise aminao fa de malalako haiko raha tianao fa za mbola tsy se haiko raha tianao fa za mbola tsy se managna pasiansy hely fatako surprise aminao fa de malalako misy procédure ny tokandragno vadiko nagno tsy manganareo nangivy na mangazo zegny tsy tokony makive fiainagna mandeha par étape miakatra efarana tonga amy tampone aza mitomagny zavatra tsy misy fa tsika miketriky mbolo isy iaraka atsika ifamelogna atsika eravade iaraka atsika ifamelogna atsika eravade haiko raha tianao fa za mbola tsy se haiko raha tianao fa za mbola tsy se managna pasiansy hely fatako surprise aminao fa de malalako haiko raha tianao fa za mbola tsy se haiko raha tianao fa za mbola tsy se managna pasiansy hely fatako surprise aminao fa de malalako na iniky dono na iniky atra fa tsika tsy maintsy mitraka nazova hanimby nazova handratra fa tsika tsy maintsy hotafa miaraka mihinagna mangidy miaraka mihinagna mimamy tsaly azo atanao makiky fa miara maigny miara legny epa relasenao laparelapareil anao rano zavary anao banky za vola mifamela atsika madamo iaraka atsika ifamelogna atsika eravade haiko raha tianao fa za mbola tsy se haiko raha tianao fa za mbola tsy se managna pasiansy hely fatako surprise aminao fa de malalako haiko raha tianao fa za mbola tsy se haiko raha tianao fa za mbola tsy se managna pasiansy hely fatako surprise aminao fa de malalako haiko raha tianao fa za mbola tsy se haiko raha tianao fa za mbola tsy se managna pasiansy hely fatako surprise aminao